Jonker a Wäerter, sou ass eis Emissioun um Radio haut iwwerschriwwen. Der csv hire Grondsazprogramm huet elo 10 Joer. Iwwert dee Programm gëtt an der Partei vill diskutéiert an och dobäi spille Wäerter eng grouss Roll. Eis Wäerter ewéi Fräiheet an Solidaritéit zum Beispill bleiwen d'Fundament vun eisem Schaffen. Mir wëllen awer kucken, wou ee vläit eppes e wéineg upasse muss, fir datt een an enger verännerter Welt och an Zukunft mat eisem Grondsazprogramm Äntwerte ka ginn. Mat eis am Studio sinn d'Deputéiert Tessy Scholtes an Serge Wilmes. Tessy Scholtes, elo héiert ee jo alt emol, Wäerter sinn net méi chic fir Jonker. Ass dat esou? Ma ech fannen, dass Wäerter weder chic nach in sinn oder solle sinn, mee ganz einfach gewëss Viraussetzunge fir e friddlecht Zesummeliewen an eiser Gesellschaft. Vue que dass eis Gesellschaft awer evoluéiert, ännere sech och eis Wäertvirstellungen, woubäi gewëss Grondwäerter allerdéngs bestoe bleiwen. Éierlechkeet a Responsabilitéit sinn och haut nach chic an dofir muss jiddereen, egal ob jonk oder al, seng Wäerter fir sech definéieren a liewen. Et huet een allerdéngs effektiv heiansdo d'Gefill, dass verschidde Wäertvirstellungen, déi soss normal waren, haut net méi esou vill zielen. Mee ech fannen awer net, dass dat just bei deene Jonken esou ass, mee éischter e Phänomen vun eiser Gesellschaft am Allgemengen. Serge Wilmes, An der CSJ, der Chrëschtlech-Sozialer Jugend, där hire President Dir sidd, gëtt och iwwert Wäerter diskutéiert. Wéi kann een déi Wäerter, op déi mir als csv eis beruffen, wéi kann een déi dann als Jonken am Alldag liewen? No, fir d'éischt muss e Jonke mol iwwerhaapt déi Wäerter och doheem an an der Schoul vermëttelt kréien. An da muss en och gesinn, dat se an der Gesellschaft gelieft ginn. An do hu mir och als Politiker eng Roll ze spillen, well mir musse jo déi Wäerter, déi ons awer uewe leien, selwer liewen, wa mer gären hätten, dat déi Jonk se och sollen deelen. Dofir solle Politiker keng Moralapostele sinn, mee mam gudde Beispill virgoen. Tessy Scholtes, D'Zäiten änneren. Wéi soll een déi Wäerter dann elo nei deklinéieren? Ech mengen, an eiser konsumorientéierter, schnellieweger Gesellschaft kommen déi éischter traditionell Wäerter leider all ze dacks ze kuerz. Mee grad an Zäiten, déi vläit net méi esou gutt sinn, sollt ee sech erëm heiansdo méi op déi an den Hannergrond gerode Wäerter wéi Solidaritéit oder Respekt ee virun deem aneren besënnen. Eng Gesellschaft vun Individualiste bréngt eis net weider, mee et ass d'Zesummeliewen, och mat dem benevollen Engagement, wat eis weiderbréngt. Leider muss een d'Leit dacks dofir encouragéieren, well dat sech géigesäiteg hëllefen net méi selbstverständlech ass. Och datt engem näischt an de Schouss gefall kënnt, mee datt ee fir eppes schaffe muss, sollt hautdesdaags nach ëmmer vermëttelt ginn, souwuel an der Schoul wéi och doheem. Dat si Wäerter, déi ee menger Meenung no vu klengem un, och haut nach, mat op de Wee kréie sollt. Serge Wilmes, wat sot Dir? Ech soen, datt och hei nees Politik gefuerdert ass, ebe fir Wäerter wéi Solidaritéit, Gerechtegkeet an Toleranz ëmzesetzen, dat besonnesch an méi schwéieren Zäiten. Wéi kënne mer dat maachen? Ma andeems mer besonnesch déi Schwaach schützen, dat mer de Räichtum sozial gerecht verdeelen, dat mer Meenunge respektéieren an dat mer eis och stäipe géint all Form vun Diskriminéierung an eesäitegen a falschen Duerstellungen. Domadder si mer um Enn vun eiser Emissioun. Derwäert war et op alle Fall. Soen Iech Merci fir d'Nolauschteren. Merci och.